pamene paja yotumikira akufalisa uthenga mu nthawi yochepa kukumana ndi anthu ochuluka. Tiyeni tiyilandire kukhala department yofunikira kwambiri pa mpingo. Ma department onse mukapanga mapulani anu afikire na communications kunena kuti nawonso alowese zochitika zanu kuti no pamene mukupita kukatumikira iwowa akatenge nkhani zomwe mwachita kuti zizipita dziko limudziwe Yesu. Atola nkhani adatula pansi zolembera zawo ndi kutuluka kukakhudza miyoyo ina kunja. Mu communications department mu 2023, 2024, 2025 takwanisa kupanga ma outreach osiyana-siyana. Tinapita kudedza kukagawa nawo kukadya nawo anzathu andende. Tinapita kwa mayimbambande kumene kumasungidwa anthu achikulire papasa zosowa zawo ku children orphanage amati zowe kukathandizaso azathu. So mungathe kuona kuti pambali potino tibize kulemba za zimene ma departments ena athu akuchita, ifeyonso tikutenga mbali pofalisa uthenga kudzera ma outreach. Mzakazi atola nkhani anachilimika podziwitsa dziko zochitika zikulu za mu mpingo. Mu zaka izizi communication department yakwanisa kupanga cover mautumiki osiyana-siyana akuluakulu ma event akuluakulu. Mukumbukira ino tinali ndi mlendo wankulu wochokera ku SID communication department pamene itamva kuti Dr. Akombo akubwera inamba kufalisa uthenga kufotokozera abantu za mlendo ndipo inapanga cover. So ma coverage amene tapanga ma big coverage amene tapanga mu communication department, Executive Secretary Dr. Eton Kora communication department inathandizira kwambiri Secretary ISID kumene anakapanga Elders Congress kuli inakatumikira so kwambiri kumene koko. So tinali ndi communication summit imeneno inakapangira ku Lilongwe ku Capital Hotel Lilongwe. Kumene koko kunabwera ma directors from SID plus ma SID members as well kuzakhala nafe mu summit imene yachitikira Malawi mu communications ya gwira ntchito yopa tinali ndi sonkhano umene ku area 30 yapanga cover ma events ngati umene nde kunalinso first ever camp meeting ya Chia View communication yali umene kuja kupereka zomwe zikuchitika tsiku ndi tsiku. Kunali SID timati asi communication department yakhala ikupanga cover zimenezo. Pambali pamene popo department imene yapanga mobilize ma communicators onse kukhala ana a nyumba imodzi. Yehova awadalise. Kamba kuphunzira maluso ochuluka achinyamata ambiri mu mpingo asulidwa ndi department iyi ndipo tsopano ena apeza mwayi otumikira m'malo osiyana-siyana ndipo ayamba kudziyimira pawokha. Akaphunzitsidwa choncho amatha kupitirira pa church communicator kukafika pena pake. Mungathe kundivomereza ino ena panopo ndikunena ali ku Hope Channel Malawi akugwira nawo kuchokera mu communications department. Ena ndi awali kuma newsroom mwapeza kufusa kumene kuja sindifuna uchulaso mayina. Mtsogoleri wa department iyi ali ndi pempho. Chomalizira ndithokoze support kuchokera kwa anthu osiyana-siyana komanso kuma executive members ama departments atatu: children, women's and communications. Tagwira ntchito limodzi modalirana mosakayikirana ayi. Mulungu yekha awadalise komanso atipase mphamvu zina kuti no pamene no tikutumikira mu njira ma departments ena ndi ena tigwire beso chimodzimodzi mene tagwira. Mulungu akudaliseni kwina kuli konse komwe mukwezi. Okay, ladies and gentlemen, thank you for coming in this meeting. You've been a good team. Hoping to see you next year and hoping to achieve more goals with you. Thank you very much. Umoyo tili nao chuma ndi mphamvu tingakhale nazo koma sitingathe kuthawa imfa matenda ndi mavuto onse koma nkhawa lalikulu likhale mukatika mitima zathu lingakhale siku ilo la mawa aliko okondedwa zandilila koma nkhawa
mitima zathu lingakhale siku ilo la mawa aliko okondedwa zandilila chizankala cha chisoni ndikazaukila mukati momu mujima chizankala cha chisoni ndikazaukila munganjoya moto chizankala cha chisoni ndikazaukila mukati momu mujima chizankala cha chisoni ndikazaukila munganjoya moto mukazandiliwa moyo ndikakulandileni Yesu mukazandili mumandamo mukandilandila ndinu ifaisiziwika mukazandiliwa moyo ndikakulandileni Yesu mukazandili mumandamo mukandilandila ndinu ifaisiziwika Muziko lindo tingo pitilila tisindikila chalo si chatu mavuto onse tisa wapesa kufutisidwa tisa kupesa koma lonjezo ndila kutimbuye Yesu azankala na fe Muziko lindo tingo pitilila tisindikila chalo si chatu mavuto onse tisa wapesa kuvutisidwa tisa kupesa koma lonjezo ndila kutimbuye Yesu azankala na fe koma chona ndichakuti siku linalizafika pomwe ndizafa koma chona ndichakuti siku linalizafika pomwe ndizafa mukazandiliwa moyo ndikakulandileni Yesu mukazandili mumandamo mukandilandile ndinu ifaisiziwika mukazandiliwa moyo ndikakulandileni Yesu mukazandili mumandamo mukandilandile ndinu ifaisiziwika ngati mbala ijapa mutanda mukaza bwela kachiwili musaka ndiwale mbuye ndikankale na ine ngati mbala pamutanda musaka ndiwale ambuye ngati mbala inapempa kwa inu ambuye kukaranano paradaizo ngati mbala daina sondipempa kwa inu musaka ndiwale ambuye radifamba daleka kubandaleka musaka ndiwale ambuye chiwelewele ndaleka mupiti ndaleka musaka ndiwale ambuye ngati mbala inapeza chisomo mwa ino manesoni pempa chisomo kutindika nkare nanu yes. In today's fast-pacing world, standing out is a key.
Business owners want to reach new heights? Partner with V&V Media Solutions Limited to create captivating art. Musicians want to elevate your sound? Record stunning videos and audios with us. At V&V Media Solutions Limited, we offer a comprehensive range of services, including photography, videography, screen printing, branding services, live streaming events, audio recording, public address system, video production, audio production, event coverage, multimedia design, installing security surveillance systems. Contact V&V Media Solutions today on 0884-704-072 or 0980-073-505. You can also follow our Facebook page and subscribe to our YouTube channel, V&V Media Solutions Limited. Let's amplify your brand and elevate your sound. Chitoya chikwandia